Sur les 4 tables, on jouait avec plus de distraction que d'habitude. La pluie et le fleuve qui grossissait animaient les discussions. Par moments, on entendait la plainte d'un treuil provenir du port fluvial, où quelqu'un mettait au sec les coques des bateaux en travaillant sous la pluie. Et puis le fond sonore des gouttières, un léger goutte à goutte semblable au bruit d'un homme pissant contre un mur. C'était le 4e jour qu'il pleuvait. D'abord rageusement, comme en été, puis de manière plus régulière. Et maintenant, depuis le ciel se déversait une sorte de brouillard qui taquinait les flaques d'eau. Le vieux Barigazzi apparut à la porte du cercle nautique avec son ciré et son chapeau trempé. Un souffle d'air froid traversa la salle et Gianna frissonna derrière le comptoir. « Tu les as plantés, les piquets ?» demanda Vernizzi. Barigazzi acquiesça en mettant ses vêtements à égoutter. « Il est encore monté de 3 centimètres, annonça-t-il ensuite, alors qu'il était déjà au comptoir et que Gianna lui avait versé un verre. « Si ça continue à ce rythme, l'eau envahira le lit principal ce soir. » ajouta-t-il avec l'air de réfléchir à voix haute. Personne ne répliqua quoi que ce soit. Personne ne répliquait jamais rien à Barigazzi qui, avec le fleuve, avait des relations intimes. Dehors, on entendit un choc sourd de bois brisé. Tout le monde se retourna, comme si l'eau était déjà arrivée au mur du cercle nautique en emportant les vélos qui se trouvaient sous l'abri. C'est alors qu'ils virent la silhouette massive de la péniche de Tona, dont la forme carrée évoquait la cloison d'une écluse levée sur le fil de l'eau. Personne ne s'était aperçu de son arrivée, sauf Barigazzi. « Elle vient de Martignana, » dit-il. « Elle est pleine de blé à moudre. » Tona avait plus de 80 ans, passé en grande partie à naviguer sur le fleuve. Depuis quelque temps, il devait se coltiner un petit-neveu qui l'accompagnerait jusqu'à ce qu'il se décide à accoster pour toujours. Mais le garçon en avait eu marre en premier. Déprimé par toute cette solitude, il avait planté là son grand-oncle en le laissant passer les nuits seul sur l'eau.